Ҳреспублика ахәашәтәырҭақәа зда ԥсыхәа ыҟам акислород система еиԥмырҟьаӡакәа ироуларц азы иара ааргоит Краснодарынтәи. Ари иацуп ахарџь, уи адагьы аагараан ицәырҵуа апроблемақәа маҷым. Убри азы Аԥсны анапхгара ргәы иҭоуп иӡыршьагоу аҵәыҵәра ахьыҟарҵо Аҟәатәи афизика-техникатә институт астанциа аусура алыргара. Абри атәы иҳәеит нанҳәамза 12 рзы имҩаԥысыз акоординациатә штаб аилатәараҿы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Мы будем пытаться реанимировать то, что сохранилось, пока тоже в виде металлолома. Надо из этого металлолома сделать работающую станцию. И дело не в деньгах, которые на это нужны. Об этом речь вообще не идёт. Деньги будут. Для того, чтобы реанимировать такую станцию, также нужны специалисты, которых в Абхазии нет. Просто нет, даже в СФТИ нет. И этим тоже занимается штаб в ручном режиме. Мы долгое время пользовались кислородом, который вырабатывали здесь, в столице нашей и в СФТИ частично. Это когда, если примитивно говорить, из воздуха делается кислород, очищается и подводится к медицинскому. Мы этим пользовались, этими тяжёлыми, громоздкими баллонами. Начинали с 40 баллонов, потом 60 баллонов, потом 80 баллонов, потом 100, потом 140. И вы меня спросите, откуда баллоны? В Абхазии они продаются? Нет. Их не было и в Краснодарском крае тоже. Мы из-за Урала привозили эти баллоны. Таков дефицит сегодня этой продукции, потому что на бывшем постсоветском пространстве много проблем, и в России в частности. И в том числе просто так не купишь кислородные баллоны на близком удалении. Акислород аиуразы абри ижәбо аилырҟацага еиҭашьақәыргылатәуп. Уи аус ауа ианыҟала, уахыки-ҽнаки рыла хә-тоннак инарыцны акислород унаҭоит, уи 300 баллон рҟынӡа инаӡоит. Ҩымчыбжьа раԥхьа Урыстәылантәи иааны иахәаԥшит аспециалистцәа. Ари акомпрессор Урыстәылантә аспециалистцәа ҳзааны иҟан, ҩымчыбжь ашьҭахь игәарҭеит ари акомпрессор, урысшәала иҳәозар, предварительно иҟарҵаз, игәарҭаз, абри афбатәи аступень апроблемақәа амоуп. Уажәы Урыстәыла иҟоуп, азапчастьқәа ааргараны иҟоуп, инааргалак еибырҭоит, нас уи аамышьҭахь иҵегь иаҿаркуеит, апрогон ҟарҵоит, уи аамышьҭахь, урысшәала иҳәозар, адиагностика иаҭаху, иҵегь акраҭахума, алкаатәы ҟалоит. Миллионки бжаки ҩба рҿынӡа итәар ҟалоит ҳәа убас ирҳәеит. Амала уигьы иҵегьы ишәатәуп, изатәуп. Аилырҟацага инаваргыланы абри амаругаҿы иахәҭоу ақәыӷәӷәара аҟынӡа инагатәуп. Ақәыӷәӷәарақәа иахәҭоу ыҟазароуп. Актәи аҿы имаҷуп, аҩбатәи аҿы, ахԥатәи аҿы, абыржәы иазҳауа 220 ихыцыркәу сантиметрк аҿы иҟалароуп. Иахьа аус зауӡом ҳзыҳәаӡом, аха алҵшәа ҳагьуоуам. Абра иаҭаху ақәыӷәӷәара зыҟаҵом. Иаҳҳәап, иуҭахуп уара 100-кьылак уоуроуп. Ҳара граммк ҳауан. Аус аура иауӡом, уигьы ӷәӷәарҭас иоуроуп. Амаруга аиҭашьақәыргылара, анаҩсан аӡи афымца лашареи еиԥҟьарада анагара, абарҭ иршьагәыҭхоит астанциа аусура. Ари аус аҿы ҳара иҳамоуп аресурсқәа, иҳәеит 1967 шықәса раахыс аинститут аҿы аус зухьоу Александр Чамагәуа. Агәаӡара иааиуа аподстанциа 220 киловольт змоу, ара аподстанциа аҿынӡа ианааи, уи нахьхьынтә идмырцәар, уи иаҿыганы аӡәы изыгаӡом. Уи еиҭарстәуп, 220-нтә еиҭарстәуп 10-ҿынӡа. Нас ицоит 10 киловаттк аҿынтә 380 ма 220-ҿынӡа еиҭазырсуа атрансформаторқәа захьӡу аиҭарстәуп. Уи анҭ адуқәа, киловольтқәа ахьынӡарацәоу араанӡа иаарышьҭыр ауеит, аӡәы изыгаӡом. Аха егьырҭ иахьыҟоу трансформатор цыԥхьаӡа арцәар алшоит. Аԥсҭами аҵәыҵәреи 185 градус аҵаа аҵаҟа убранӡа иҟоуп, егьи 196 градус аҿынӡа аԥсҭа. 200 градус ҳҳәар ҟалоит, аҵаа аҵкьыс иҵегь ирҵаатәуп. Абарҭ рҵаан иахьыҟоу иааиԥҟьар, Амни ахьшәашәара цуеит, адарагь уахы-ҽныла, ҩымш убра уаҿызаароуп, адарагь иурхьшәашәароуп. Аха ари акомпрессор аус анауа, абри иарбанзаалак иеиҵоуцалаз шуеит. Ари аҳауа иҵанацалоит, аҳауа иҵанацалоит, абри шуеит, амни ашыра ахьшәашәара амызхуа аӡы ҳҭахуп. Аӡы уи афымцада уигьы азааиӡом. Ара ҳара иҳамоуп артезианский колодецқәа. Ҳазну аамҭазы афизика-техникатә институт аҿы Краснодарынтәи иаарго акислород аус адырулоит. Уахыки-ҽнаки рыла 100 баллонк ахәышәтәырҭақәа ирзыршоит. Хҩык аусзуҩцәа адыԥхьалоуп. Александр Чамагәуа иажәақәа рыла, ҳхатәы ҵәыҵәра иҟаҳҵо ҳаналагалак, хеихшынҵак рҿы аус зуа адыԥхьалатәуп. Еихшынҵак аҿы хҩык иреиҵамзароуп, иаҭахуп алаборантцәа, аоператорцәа. Абраҟагьы иҟоуп зыӡбара ауа апроблемақәа. Акомпрессор ҟаҳҵоит, ҳәарада, амни акомпрессор анаҩс аҿоуп еиҳа ашәарҭа ахьыҟоу. Убри ашәарҭа ахьыҟоу аҿы иаҳҭахуп иара амни анаҩс аҿы иҟоу зегьы издыруа аспециалистцәа, аҟазацәа ааганы, убарҭ ауаҩы дрыдыркыланы, ԥыҭраамҭак, мызкоума, ҩымзароума, хымзароума, сқәсыбжак еиҵымзаргьы ҟалап, уи иаҭаху, ара иаԥшьаганы иҳаман ҳара арратәы военно-учётная специальность ҳәа ус ҳәа иашьҭоуп. Так, убри аганахьала ааԥхьара аныҟарҵо 10-ҩык роума, 12 роума, абра арраҿы иахыԥхьаӡаланы ҳара ара аҟазара дҳарҵон, иаҭаххар, аиларҭәароума, ацәроума, уи анаҩс аҿы изҭаху дцарын аӡә даагыларгьы, аха акы аныҟалалакгьы, аманҭ иаарыԥхьоит, ар амаҵ руеит, атехника аганахьала амаҵ руа иҟалоит ҳәа, абас аҳәара ҟаҳҵеит, аха уигьы уи дзахамҵгылеит. Асовет аамҭазы акислород аҭыжьраҿы Аҟәатәи афизика-техникатә институт аҿы аус руан 60-ҩык инарзынаԥшуа. Ара иҟарҵон атехникатәи, амедицинатәи акислород. Уи ҳреспубликаҿы ирызхон. Уимоу, Урыстәылаҟагьы ирышьҭуан. Иахьазы игәыгәҭажьу амаруга аус аур, апроблемақәа жәпакы рыӡбара залыршахон. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.